ndai zawn e na, atsawm rai na, hkrup la lam n nga timung, anhte du wa shaloi, shara jaw ai, anhte hpe tsawra matsan dum ai, Karai Kasang a tsawra myit shawang hpe madun nna, ndai zawn e, hkying ten jaw ya majaw, buga kaw lu nga ai, sagu reng ni, hpung a komiti hinggaw la ni, hpung shawa jingban yawng hpe mung, nachying chyeju dum ai. Myitkyina Hkristan myit n mu jang, nnan hkaw wa shaloi, anhte Jinghpaw Mungdaw na, kawngsi ughta, salang Hpau Yu Hka kaw na, sara U Ting Ring hte shan hkawng, sumban rep di nna, anhte jawng hpe hpaw hpang wa re, dai jawng hpaw ai shaloi, ngai gaw jawng ma nnan re ai, sak gaw 18 ning jan re sai. Rai timung, ndai ram naw kaji ai, ndai ram ma naw kaba ai. 18 ning jan kaw na dai ni du hkra ndai ram sha re. Karai Kasang shadawn da ya majaw, Yesu Hkrit ni ပြောင်းလဲခြင်းမရှိ, ngai mung ပြောင်းလဲခြင်းမရှိ. Rai ma, anhte jawng ma ni marai sanit re ai, dai shaloi la ni, yawng gara de du ma kun chye yang, ngai sha ngam taw sai. Rai yang gaw, anhte Myitkyina myi mu jawng, shing rai mahkam ma hku na gaw, myi mu ni a hpaji lam, shamai shatsai na, sharin achyin na, jaw lu jaw sha na, shabu jahpun na, shawng lam hpe anhte ndai zawn e na, galaw ya taw nga ai, rai nga. Ya hte September shata gaw, ma langai mi, chyi sha law ai, lamu sha ai, dai ma hpe Yesu woi, Karai Kasang woi la mat wa ai, dai gaw, ya hte September shata gaw, re ai. Ya hte shang ai, ndai grai grai pru shi a, pru a hkyen ai shaloi, jep yu ai shaloi gaw, htaw, Shanpyi shi bai, maga na woi wa ai, palawng la kasha langai ma, oh, wai maw wora, gaw sai yang maga na, num kasha langai mi ma gaw, hpa baw mu ai i nga yang, bi paw mu ai da, ngai chyawm n yu dat ai. Dai rai majaw, gara hku tsi na ngu ai hpe shanhte tsi mu jang sat ya na, na gaw n sawng chye ai nga sara wa ni, dai hku tsun ai. Tsun yu gaw, anhte galaw nga ai mung magam bungli hta shamai shatsai ai mung, Karai Kasang li jaw da majaw anhte galaw taw nga ai re. Tsawra ai nu wa ni hte hkrum tsup nna ndai zawn, yin hpun ai ga rai nga, dai gaw, hkau masa hku na kashung gaw kashung ai rau ya, dai yin hpun ra ma ai. Anhte ndai zawn e na, dang di dang dep ai made mi, shakut shajang na ga ai, ngu na nu wa ni, yin hpun ngut jang gaw, mahtai namchyim gaw, nu wa ni shapraw la yang she, hkrak sa na re. Israela amyu sha ni, shakawn kungdawn, 136 hta, shakawn tawn da ai, shakawn kungdawn sara wa, hpa baw hpe shakawn ai, grin ai chyeju hpe shakawn ai, kaning re re ngu ai lam hpe, ngai chyum ai ga hti na hkam sha yu ai shaloi gaw, ngai daw masum hku mu ai, langai gaw, ngai rai nga ai hte maren, ngai rai nga nngai ngu ai, Karai Kasang Yehowa a, byin tai ai lam shi a garai arawng hpe htawk madun ai. Nambat lahkawng hku na gaw, daw kaji 5 kaw na 10 du hkra yu jang gaw, tikpan tingya e, hputang hpaji, Karai Kasang gaw yawng hpe hpan da ai, lamu aga, kaning aga mahkra hpe shi nyep shara da ai lam, shi a atsam marai hpe Israela ni, shakawn kungdawn sara hte rau shakawn nga ma ai. Rai na, 11 kaw na bai yu ai shaloi gaw, shanhte hte dingding seng ai lam hpe shanhte shakawn ai. Hpa majaw nga yang gaw, Egutu mung na kasha alat hpe sat kau ya majaw, Yehowa Karai Kasang hpe shakawn mu da. Ya yang na anhte Wunpawng myu sha ni a, kyu hpyi ga mungdan nga lawm yang lawm na re, lawm nan sat kau ga nga gaw ni, hkam sha ni mung nga yang nga na re. Rai yang, Israela amyu sha ni mung, Egutu kasha alat hpe sat kau ya majaw, shanhte chyeju shakawn ai. Dai Egutu masha ni yawng a ka-ang kaw na she, anhte kahti galai hti shaloi mung hti la sai. Israela ni hpe woi wa mat wa, dai ka-ang kaw na woi shapraw la ai. Dai majaw mung, Yehowa hpe shakawn kungdawn ra ai, shi a chyeju hpan hta na agrin nga ai ngu na tsun ai. Lata ladawn la ai, n-gun ja ai lata, lata lahpung hte shanhte hpe woi la ai. Nawng hkyeng hpe ka-ang brang di kaw na, dai ran kaw e, ahkun ahkraw de na, Ya nang ai Katia lam ni, nyep kau u, Congress lam ni, she galaw kau yi dai hku lam ni, dai hku na, Israela wunawng wa, dai kaw na shalai dat ai wa re ai majaw, shi a chyeju htai hta na agrin nga ai ngu na, jahtau mu, shakawn mu, nga rai nga ai. Langai mi gaw, Hparao wa hte shi a luksuk ni hpe dai nawng gaw, kanawng gumhkye kabai bang kau sai re majaw, ngut mat sai. Finish, hpa n ra sai, shanhte hpe kadai n shut, n jep sai. Dai majaw, Yehowa hpe shakawn kungdawn na, shi a chyeju htai hta na agrin nga ai ngu ai lam hpe, kadun ai hku ngai hti yu na hkam sha lam hpe tsun dan ai re. Shawng lam de, shanhte a anagat ngu na maga de mung, Yehowa Karai Kasang gaw dai hte maren hkawhkam langai hku jang langai sat kabai kau ya na re. Dai majaw, shakawn mu, ngu ai lam rai nga ai. Israela amyu sha ni, dingding, shanhte hte seng ai, shanhte hte bung pre ai, shanhte hpe Karai Kasang galaw ya ai hpe shakawn ai zawn, dai ni, anhte Japan ga kaw du taw nga ai nu wa ni yawng ni, ndai shara de shalawt dat ya ai, shalai dat ya ai, prat dep ai shara de shadu dat ya ai, Yehowa Karai Kasang hpe n shakawn ai gaw n nga lu ai majaw, ndai n-gun ni alu re rau ma ni shakawn sai re. Daw kaji 4 gaw, shi chyu sha, mauhpa kaba galaw lu ai re majaw, shi hpe shakawn na, kaning Mandalay gaw, anhte Blind Sunday sa galaw ai, dai shaloi ngai hkan nang ai, anhte hpe lit hkam ai amu madu ni gaw, sarama ni gaw anhte hpe seng gaw jaw sha, seng ngai gaw, ndai htai de loi bung e seng re nga na jaw sha daw, sa sha ai shaloi gaw, jahkring yawng, sarama tsun ai, sha jahkring mi nang de nga na, la langai hte shakram shangun ai. Ndai wa de na nan sara ni sha kau ai, marai 10 jan nang madu shi, shin kau ya sai, nga, dai majaw, chyeju dum ai lam tsun u, nga, chyeju dum ai, ngu tsun. E yang shi hpa baw nga rai ta nga yang, ဂုဏ်ယူပါတယ်၊ ဂုဏ်ပြုပါတယ်။ ကျွန်တော်သာ ဒီလိုမျိုးပုံစံဆိုရင် ကျွန်တော် အသက်ရှင်ချင်မှာ မဟုတ်ဘူး။ သေသွားတော့မှာတဲ့။ ဟိုကဆိုရင် အံ့ဩတယ်။ မဝိုင်။ တမ်းကျော် ရှစ်ရောင်းမယူကျော်တဲ့။ အဲ့ဒီရှာပဲငယ်။ ကျော်ပေါ်ရရရောငါဆိုတယ်။ ငါခုငါမြစ်လာ ရှေးမောင်းလဲ။ ဖားကျော်မောင်းတာ။ ငါညစ်ခုံပဲငါမောင်းတိမို့ မကောက်လို့ ဒီကောမောင်းနိုင်မောင်းလား။ ဖားကျော်မောင်းလား။ ယေဟောဝါသူရှိကျူးချမောဖားကပကလောလူပဲ။ ဒိုင်ဝါကရှာ မကမ် ကမ်ဖန်ဖရဲ မရှာဒီမောင်းနာ။ အဲ့ဒီမဲ့ ဂျပန်ကတူတော်ငါ ဥမနီမောဖားရဲ မရှာဒီရောက်မောင်းနာရဲ ဥမနီရှိကောနဲ့ ဖုနောင်နီမီခရုမန် မောင်းနာလာ ဥမ မောဖားအမှုပဲ ဂရိုက်ဆံကောနာ အပြာချက်နဲ့ မတွနာဘလောက ငုနာ ငုချိုမီခုရဲ ခိုင်မှုခုရှာ ငုလာရဲ တိုင်ရဲမော နဲ့ ဣသရေလအမျိုးသားနေ ဦးနောင်မူဝ နောင်ချင်း တိုင်နောင်ချင်းပင်လိုက် လိုက်ဒီမတ်ဝနာ တိုင်ဒရမ်လိုအဲ အမျိုးသားနေ နင်းပတ်ကို ပြပရိတာ မယံကို အဲ့လေ RC ကိုစွန်တော့ မယံ G အာဗြဟံ အာဗြဟံပြတ်ကိုနာ ရှိ ယ အနေနဲ့ ထီလဲမှာပါဆိုင် ပေါ်မှန်လဲက ရှိမငါဖဲငယ် ဘိုင်ထီယူ ဘိုင်ထီယူရဲ ခွန်ခေါင်းရမ်းတုခရံငယ် ဘိုင်ထီယူ ဘိုင်ထီယူရဲ နမ်းမီတီဝဲရှိလဲကော နဲ့ ရှိမငါကော ဒါ ယေဟောဝါကရိတ်ဆန်ကော ရှိပဲစာစုနေ ငါ့ဘောနာ ညံခုံငါ့အကွဲအကာ နာမကောက်နင်းကံ နန်းဖဲငယ်မကောက်နာဝရဲ နာအပြု နာအရူအရတ်နေ စွန်ကမယံကော မျိုးရှာရောင်က ဘဝတိုင်းနာရဲကျော် နာအပြုဘော ကဘာလာရဲ ငါလာဆိုနေရှိ အာဗြဟံဆိုနေ ညင်တော့ငါ ကက မနမ်လာနီယ မနမ်လာနီယ မရငယ် ဒဲလမ်းကြည့်မနာဤ ညင်တော့ငါတော့လာယောင်ယောင်ဘော တဲချင်းထုံတကလို့လာနာ မျိုးကပါ ရှတိုင်းနာလမ်းရဲဤ ယေဟောဝါဆိုနေ နေရဲ နာခုံကောနာပူရဲနာရဲ တဲခုတော့ငယ်ရခုကြည့်နာ တဲရှိလဲကော ခုံက နောင်နမ်တူ ယေဟောဝါဆိုနေထဲမရဲ ရှိ ကအံပရံပရံဒီနာ ကသူနေခုစုနာ ကအံပရံပရံငူကော Na maga de chyen ni, nye maga de chyen ni, an lahkawng ka-ang kau nga ga, ngu ai lachyum rai na re, ngu na ngai gaw dai hku hkam sha ai. Yehowa maga de chyen ni, Abraham maga de chyen ni, shanhte sadi sahka la ai hku na, shan lahkawng ndai hkungga nawng ai lam galaw ai. Rai timung, dai gaw malala htat ai yutung tung wa majaw, shi mung yu malam mat wa na, malala hkrit kajawng gari mat ai nga tsun dan da ai. Dai gari mat ai lam gaw hpa baw rai ta? Shi gaw amyu sha, aru arat n lu ai, ma n shangai ai lam hpe tsun taw nga ai Abraham gaw. Rai timung, Karai Kasang bai madun ai gaw, nawng hkyeng panglai gaw rap na gaw du hkra, Israela masha ni Egutu kaw mayam yam na, dai daram hkrit tsang ai amyu sha n law na gaw hkum tsang, law dingai ni hpe masha ni mayam yam sha kaw na, shaning 400 ning du na re ngu ai lam hpe, Karai Kasang gaw Abraham hpe tsun dan ai majaw, shi yup tung tung ai ngu ga ndai gaw, yup kaba de shi yup mat ai hkrit kajawng ai ngu ai gaw, Israela ni jang jau hkrum na lam hpe htawk madun ai lam re, dai hku na sha ngai sharin la lu ai. Daw kaji 16, 17 de du wa jang gaw, shi kalang bai, ningsin sin wa majaw yup pyaw mat wa na, dai ka-ang kaw e, Myen hku nga yang gaw, mi hkoi nga tsun ai, Jinghpaw hku gaw, wan hkut pru ai, wan shanan rai na kun, grai hku ngai mung Jinghpaw hku tsawm n hti da lu ai, dai zawn e hkawm wa ai, dai ka-ang kaw tsun yu gaw, dai hkungga nat nawng ai lam ni, Karai Kasang kaw du sai, Karai Kasang hkap la sai, shan lahkawng na matu confirm, ati pyu sai. Dai lam hpe sakse madun ai. De hpang e madun ai hku tsun na, Abram kaw na Abraham byin mat wa ai, Sarai kaw na Sara byin mat wa ai. Tsun yu gaw, galai shai ai lam Abraham a hpun hku kaw e byin wa ai. Galai shai ai lam hta shi gaw madu gadoi ai ngu ai dai hpe hkam la nna, ga shaka shi a hkum shan sai hta dik chun la ai ngu ga ai, dazik dawk la ai, Karai Kasang hte shi a lapran gaw, dai hku re lam ni mu mada lu ai, Chyum laika gaw. Dai ni tsawra ai nu wa ni anhte a sak hkrung lam shawng de, anhte hkawm sa wa na lam hta mung, kalang lang gaw, malala machyi na zawn zawn nga na, dip hkrum la na she, Karai Kasang a chyeju ni dai kata kaw na paw pru wa lam ni law law nga na re ngu na ngai gaw sharin la lu ai. Abraham, Gomora Sodom de sa wa ai lamu kasa yan hpe shi gaw ndai daw jau ai, e hkan ai, shi nan na lata la ai, hpung sau de ai dusat ni sat ai na shi daw jau ai. Dai shaloi gaw, Sara mung na-um nasin byin wa sai. Ngai hku na gara hku hkam sha ta nga yang, shangai byin shangai shi rai timung, Abraham gaw bade galaw wa ya sai, Isak na matu, lamu kasa ni hpe daw jau ngu gaw, bade galaw ya, jahtawng htu ai chyawm gaw, matsa ya na jang she shi htu na re. Dai zawn re na, Karai Kasang hpe pyi gaw, shi gaw daw jau ai, kanawn mazum ai lam, Abraham galaw dan da ai kasi nga ai majaw, anhte mung dai hte maren, anhte makau grup yin hpe anhte daw jau yang she, Karai Kasang a sharawng awng ai lam dan dawng wa na re, anhte hta chyeju hpring na re. Dai gaw e, Isak hpe lu la na 22 kaw du ai shaloi gaw Karai Kasang dagam ai, gara hku dagam ai. Lamu hka e nang sha nga dingsa gaw, an a tsaw myit hpring nga na re nga, dai hku n dagam ai. Nye hkum ngai dagam ai la. Hpa majaw nang kasha alat ngai nga lu nang, ngai hpe jaw ring ngai, jaw gwi ai majaw, ngai mung gwi ai. Dai gaw padi nin bai rai sai, ga shaka lam. Shan lahkawng, kaga hpe n mahta taw nga sai. Karai Kasang gaw nye a hkum ngai nan dagam ai. Nye hkum hpe nang ngai ap ya ngu hte maren sha re. Ndai ga n grin n mai rai sai. Na a aru arat ni gaw hpyen wa a chyinghka lam hpe pyi naw zing madu kau na re ngu ai. Karai Kasang kaw na kaba htum ai, arawng aya, padang, shi hpe ap ya ai. Dai lam gaw, tsawra ai nu wa ni, Yesu Hkristu du yu wa na lam hpe e, sagu kasha, Isak a kau malai si hkam ai zawn, Yesu yu wa na lam hpe shabrang dan ai lam rai nga ai. Abraham a manghkang n re ai, Isak a manghkang mung, Isak a manghkang mung n re ai, shan wa na matu n re ai. Karai Kasang a masing byin tai wa na lam hpe shabrawng ai, ga shaka dingsa taw na, gumli kaba rai ma ai ngu na, ngai hku na n-gun la lu ai. Dai re majaw, anhte byin lu tim, tai matai, ndai Japan mung kaw nga taw nga ai, ndai gaw anhte Karai Kasang a chyeju hte sha, nawku hpung nta ni lu mari la ai ngu gaw, dai mauhpa rai nga, Karai Kasang shi hkum shi ap ya lam rai nga, dai n lawm yang n byin wa, dai lawm na byin wa lam re. Isak hpe jaw ai shaloi gaw, Sara wa, nga mani hku rai nga, hpa majaw mani nga yang gaw, sak 90 ning rau ma shayu bang wa yang, taba wa maja hku le, rai mani mayu. Kaning rai na le chyu jaw lu na, kaning rai na ma hpe shayu na, adui kashu shayu nga ma amyu ni le, ya gaw kasha. Shinggyim masha ni, mani hpa re pyaw na n re nga, Sara wa dai hku tsun ai, rai timung byin wa ai sha re, pyaw ai n pyaw ai ahkyak n re, Karai Kasang a masing byin tai wa na she madung rai nga ai. Anhte a sak hkrung lam yawng mung, ngai myi ngu ai, ndai zawn kadun ai ngai pyaw na lam hpa n nga. Pyaw na lam shinggyim hku myit yang gaw hpa n nga rai timung, Karai Kasang a shawng lam, mu mada lam, ngai hpe asung jashawn na lam, shi nga ai majaw, shi ra ai lam gara hku gade ram pyaw hpa re ngu ai, bai myit yu yang, ngai myit kaji karen mat na lam n nga sai. Tsawra ai nwa ni langai hkrai a mayak manghkang myu myu nga na re. Dai a majaw n pyaw ai i, mani mayu na zawn na, taba wa maja hku na zawn zawn nga na re. Ngai hkungran koi galaw ai, galaw, ntsun koi re wa. Shaloi, sara daw ni tsapra sa ai, ngai matsing da gaw, sara daw Reverend Timang Htung, shi akyu hpyi ai. အဖ ဘုရားသခင်၊ အံ့ဩစရာတွေ တလုံးတတ်တာပဲ ကိုယ်တော်။ Anhte a sak hkrung lam Karai Kasang a plan gaw rai nga ai. Dai rai yang, mauhpa law law byin wa na re. Dai hpe ngai sakse hkam yu ga re, tsawra ai nwa ni. Abraham gaw, Abram prat gaw ai, shi kashu kasha n lu nga na Karai Kasang hpe tsun ai shaloi, Karai Kasang shi hpe shinggan de shaga shapraw la na, yu shangun ai, hti yu u da. Hti yawng lamu de shata shagan ni sha mung hti ai. Dai hte maren na amyu byin na re, tsawra ai nwa ni. Abram mu mada da ai, shi hti da ai shagan gaw, kadai mahtang rai kun, Mawshe kun, Dawi kun. Dai ni nu wa ni anhte yawng hpe mung, Karai Kasang gaw hti yu nga ai. Anhte a shawng lam de, myit yu hpyi gaw malawm ai, ma ni grai law ai. Dai ma ni kaw na, anhte shagan, shata ni, Karai Kasang shabyin shatai ya na re. Anhte a galaw ai amu magam bungli mahkra gaw, Karai Kasang a masing kata kaw sha, anhte bai de hkra de n hkyen mat ai sha, galaw gun hpai hkawm sa rai yang, myi n mu mat ai ngai hpe, shi a hpung shingkang dan dawng lu na matu, jai lang asung jashawn nga ai Karai Kasang, nu wa ni a shawng lam de, shata shagan law law hpe, lajang da chyalu re, hti yu na sha ra ai, lu hti la mu ga, jawm hti la ga, ngu nna, tsawra ai nu wa ni man kaw e, sakse hkam ai lam, n-gun jaw ai, Karai Kasang a hpe hpungdim tawn ai law, yawng a ntsa hta Karai Kasang kahtap nna shaman chyeju jaw ya u ga. Amen.